chính thằng chính năng hạ quay đi lại cháu một quay đi đi thu ở châu bà quang một quay đi đi thu ở châu bà chính đi đó naga ở châu bà quay đi lâu naga mà thật ta ban thời đi bên naga lại nín thâu mà sao nó quay đi naga lại mà đi chính sao rồi naga hùng hù ni aham muktada mayam mutaram na oksari loina channel asina ngasi thaga chagadoriba video se moirangda adugumba chahi khudingi pangthokpa watching gi tara mangani pambadigi hawraga pangthorokpa adugumba ayang leima imagi kabok saibagi thoramje masigi matangda video se semjabani aduga loina na ayhan haijaring bidi ahambada madudi moirang hariba lamdam se mayam se hena khangbiram magani aduga hariba mpham se akhoi imphal dagina moirang ba se akhoi kilometer ni phumanga mu haibetare sumaina lapne aduna hari mfamsida ayhana hari ayang lima imagi kabok sabigi thoromase ayhana video coverage logjaning dana aina moirang tana chacharaga domaina tawjabane agi naw amaga naw digi maming da khogi ningombam basu kowe mahaka loina raga chamina bane adu sapasi jo khoi gari masa da sale aduga chali bisi jo khoi haubu thorom di tara mangani panba watching gi masidigi haugadabni aduga tara mangani taraga taruni taraga tarini shubisi ro inchatle khoije habidi purnima na misima satre adugi hanu misina kaino haba matam da ayhak se khoigi kano da khoi osekon da khong pan da leba puruk sobigi adugumba mahakiji watching gi purnima na misida laigi thorom achobam pangthui adum chahi gutingi pangthui adu thorom se yawning ba adugi su coverage loning boina adu leiba maramna ai chattabani aduga adugi hek nongambada akhoigi ima ayang leima gi ahangi kabok sai thorom pangthui mokhoigi madugi hek nongambada mo akhoigi event ayang leima atomi harga khangnai akhoigi lai nupi se ani ni atomi se masigi kabok sai ba numisini ayhana sasaraga coverage tawjarpa sina aduna hariba thorom adu aina mapung phana namaktaba maramna hariba thorom dudi numi mangani chubna phajana pangthui habitare habidi purnima nami tude hawraga akhoi numi mangani subukse ma ki thoromje phajana pangthoga moira angoinati yamna chauba aduguma lai thorom amane aduga ina sasaribse nomo khaktang oibani habidi humni chanbu numi tudo in chatpani aduga video sida ngasi aina si masi panjaribsi kaigino haba matamda habidi video sida mapung phada khara sum thengnagani hadra myam sum haija hoge tawjabani maramdi hariba thorom ase yamna lubo thorom amasu oi numi mangani thorom pangthokpa sida moirangi adugumba mioi amata atopa lamdamda chatpa yade habadi numi mangani si atopa lamdamda chatpa habadi akhogi atopa lamdamda lekpa khotpa adugumba yadre moi chathokpa yade aduga atopa lamdamdagi habitare atopa lekai dige laaga moirangda laibedasu lekpa khotpaje masi karigumba numi mangani manungda ma laaga lekpa itagdama numi mangani si loidna pulap yaungdana muhan bayadiba habidi numi mangani shuno badum lagi tawneba adugum khara lai aduna ayhana chalaga namgen khalaga su numi mangani mapung phana nambusunga moidaba lamsu lapani hanganda chapusunga moidaba aduga kahani lektan khotan lagi bedasu kitang pharak tagadaba habitare aduna aina homni samanumi ta chatpani ima ayang laima atombi gi kabuk chaibagi thorom semasi chasabani adusu ayukta chali gari macha chapani aduna akhoina chappa adusu akhoi ayukki pung 3:30 nipan taramda saidigi khongsal habitare adudi gari masajida ai naw ibani chaminabani aduga chalaga akhoi moirang lamdam yawba matamdadi mapan khara henba male sumai chorakpusi yengautre aduna hariba thoramje masigi hawbugi mayam akhoi kabok yembagi akhoi kabok kida akhoi lairembi amusung laingthau habitare ko sigi masak tawraga habitare akhoi nupi nupa amam paraga maibi yawsi yawri haduna laijaw kawena hai aduguma mayam ama pulap pullaga hana lairaba matungda pulap mai gi jaga jaga mafam khaidongna duna adumai chanakhe adugi chanakhe bigi adumai khaidongna bse madumude isu madumuso ina mawdabani aduna na ini haijer ibse ahanga yawba matamda amkhoi chanaraga lairame habitare adugo hari mafamduda moirangi adugumba yamna maruoiba habitare haina sum khanjaba habitare akhoi kege moirang kangleiron kanbulup haidana adugumba lup amalai lupsigi yamba akhoi saitajitna yamna mateng tawbire habidi thodang kya tawbire habitare loinana hari lup adugi miosingasu punjaraga akhoi wari utai khasu dum tawjare habidi sigi thorom sigi matangda kamai tawbuna habidi akhoi di khangdabanina habidi akhoina imfan da leriba kholiba atopa lamda leriba moirang masana tab habitare sina
ayang lei mai magi kabuk chabi gi thoram je masi akhoi social media da kaida photo gumadi sum thengnaba aduba masi kari no kamai tawbuno kari maram ge pangthoi na habiji khangna de aduna masi gi video se aina su mayam da kudol tamjaning dana habitare moirang lamdam da yaujarubani aduga loina na moirang kanglerom kan bulum na su yamna mateng chawna tawbire habidi aina video namjaruba sing se makoina mateng khar tawbire habitare khangdaba kaya amasum habire adu sum yam jemina si asigi video si mayam loibu fawbu yemina si haidan haijari video si mieng taminaras mayam moje khoi moirang da yaure moirang ge khoi gi ayang laima ima kabuk chaibigi thoram je masi kamai tawbuna habadu gi mayam sum ohonjaning dana video number sachabani adayu angam badagi ai naw basuga khoi naw basuga bani lamina bani smai tawdana khoi yaure adu hariba sigi laisang ge si sida maning da laise sina yang lima ima tombigi sina tombigi ni hai aduga somda lere ko sida dum phawdo ga lere ba sida sangjal laga tombigi somgi nakanda dum sangjal laga ahangi amul lere somba sida lere Kangleipak lamdam asigi puwari nainerakpada keke moirang lamdam asi yaudaba yaroi ibudok thangjinggi masaiko loiriba amadi puwari ge thakdok kayaga sagonaduna leiriba moirang Manipurbu masak taklakpada kaibul lamjaugi sangai Kangleipak ki sakyeng mingsel oiriba Loktak Pat asina singba kaya asina malemda Manipurbu masak taklibani Hairiba keke moirang lamdam asida pathang puthang kayadagi pangthoklakpa yamna maruoiba thauram ama oina ngasi phawba leptana pangthorakliba ayang leima imagi kabok chaiba kabok yenba hairiba thauram asi kumsi chahi asigisu pangthokki Wakching gitaraga mangani panba Purnima numit asida khayom laktuna kabok mai tharaduna walong kabok pokpa hawi Hairiba kabok asi moirang yumthong khuding yaugadaba maramna ahanba numit asida ahing chuppa kabok poi Mathangi ayuk haibadi taraga tarukni panba numit asida poklaba kaboksing adu ayang leima ibendo ahalgi laimangda sem saraduna thamlaba matungda lairembigi saktam puribi nupi singaduna kabok adu punaba sem sanai moirangi yumthong khuding kabok yendringai maru oina ibudok thangjinggi laifamda chattuna ihan hana kabok adu katli matung tarakpada moirang yumthong khudingda kabok yenba chatli hairiba kabok chaibigi thoram masida moirang yumthong khudingna sumang thelong yana khalukha wai sengna taithukladuna ibena lakpada mamina uhaidaba yenghaidaba pot ibena sawgadaba pot kari leibigi haiduna loisin khomjinduna yum ingkhol punamak
taithok sengdokpa taunai loinana chomang mathok pungda iben lakkatori haiduna lam tairaduna ngamjaba tare chenjaga pukhamna ti thangdoktuna ngamjaba khar kacharaga ngak chenduna thamnai hairiba nini chanba ibendo ahalgi kabuk chaibigi numit adugi numidang wairam haibadi khuman pungphamda moirang kangleiron gi pena saktuna thogal tawi loinana nakal amuromdana ibendo ahalgi kabuk pokchiba adugumna iben atombigisu chap manana iben atombigida amu pangthui ahing chuppa kabuk pui nonganba humni suba numit asida nini subada pangthokkiba adugumna iben atombigisu amu kabuk chaiba thormasi pangthui loinana khuman matamda moirang kangleron pena saktuna thogal tawi hairiba thoramasi karidagi pangthokki kari maram leibana pangthokkhibano haibadu keke moirang kangleiron kanbalup asigi advisor oibiriba oja maibram somena channel asida asumna paudam lai Manipur kanglei paga sigi ipanat ipunati ipai pu ipudau pathangkongna puthangkongna sin abiram laba singa sibo thijin birai baching boina thoidona thagachari aina thoidona khangjaba che aroi bani haibadi yade akhang ba kharadang aigi oiba motaki pukhacharak labada ngasi ase watching thagi ibenji larembi iben tonji kabog yenba humni chanba numitun ahanba purnima numil asidana lai mai thaba itana kabog mai thaba walong kabog pokpa hoi aduga nini chanba tara tarung ni panba numit asidana iben thaw ahanji kabog yenba chal kege moirangi yumthong khuding makta kabog chai ba yenba yenba so hai chai ba so hai aduga ngasi nei ben ton jini sigum laba seng laba moirang leba kidi thodongna thawai hakchang punamak che iben thaw iben tolani bu macha manai punamangna thamoi nungda chetna thagona jabanu milasida ibelani gi mingkai thiba lai ba sigi maramda aina khangjaba kharadang phongdok chege kege moirang kangleiron kanbalup haidana khogi leiriba ngang singna haron horiba singa siga ai thoidona khangba natrabasu maibram haiba maibagi sagai oiba thangjing ibudok thangjing koire laigi khunchem leichem dana lai harauba tawriba thoramda maibagi thawpuro haidana laikhiba maibram sagai adugi ipai puna pairamba puya singdo pairamba ikhutta leijaramba naina wari kharadam phongdok chabani kari maramgi damak tai khoi nei ben thawase moirang lebak te kabok yeli kabok chairi haiba wafam che thigat pham thokla madudi ai khoi moirang lebak ta di panthoi bi irat thada panthoi bi irat pagi tan bi leite hana leiramte karina ayang lei ma panthoi bi haina maming tholiba sina masana takcharabani macha makki mongba maran yai oiduna mayum oiduna leiban moirang asida aduna amu magi sangama magi matam yaure iben thau panthoi bigin numit ni haidana sanglen saraga irat puja tawdana lagi muti lingkhat pai mathau seta ti mayum mongba maran yai leiriba sida dumak moirang macha punamak aikhoi punamak irat thongni bache chatnarai mase kari dagi laikhibano karam haina oirakpano hairagadi sampanna wahau dok mamangi thibagi loiba naidaba pak chawkhrabada subchillaga hairabada malem leichemba korong nong chemba loiraklabada malem tengbanba taibang panba sida taibang khunthok khundanarak laba matam masida taibang khunthok khundari ba mafam masida loidam thabum khudingmakki awan nungai tha tarani thoi asida aikhoi hindu lon da hairagana ritu taruk haire mite akhogi iron da hairagana matam gi khongchat ti ayinga tha awan nungai khongchat taruk khak lakpa se machige matam da loidam wa ba thawo watching tha jatanam khai asigumba tha asida malem asida mana masing phawba taba ngamdre
ปัดเล็บปุ่มมาจ้ามาชุดจีบปานบัดไตบังเดลัยหรือบมาจ้ามานายชิงเสียไตบังเจ้ายกนาวคนงำดารีมีอ้อยไปหิงบัดวาระกันนี่หายดันอีเบียนเท่าโกยเรลไหลมาชินะก็ร้องนงโดนทักตะกี้มาเลมไหลตะตาระกี้หายดุนักกุมลักลักทางจึงโกยเรลไหลนิ่งเท่าหายริบกุกเรลไหลหายระกสุขังนาริบะไหลบุงเท่ามาปลไหลเบียนเท่ามาปลไหลนุราตเรียลายชารอยหุงผูกมาถอยอัทุปะหุงกทารกหุงผูกมารีปุณณมักชิงอาศินะลายปุณณมังนาฮาราวมาถอยกาบพัมบัลลัมอิบุตกทางจิงนลายามาสิกีกกเล่ลายเจ้าบัชุกอยเรียนหนึ่งเท่าทางบัชุกอยเรียนหนึ่งเท่าวางบัชุกอยเรียนหนึ่งเท่าเลยทักเลยขาเลยย้ายเรียนมารวละหุมสิกีมาปูหนึ่งเท่าแล้วก็จิงูลายามาสินะพัมบาลลังดนะฮาราวบาดุกุมบะคุณจิลายกิคุณพัมเลลอยบมาพัมมาชิดาอีปารีมุมจิงเชียไตบังจะยกนาวยกกระดังช้างนั้นนะปะปุนชีเจียงเย็นปีรูระเกหายตุนักกุมลักปะบุอดุกุมบวักจิงกิปุรนิมาเสเฮกยอรกปะตะกีนุ่งชิดตาระอีตาระอีบเสียคอยประกิติอจุกิเลยริบไตบังกิจันนักคงจัดจะชูอีเบียนักกุมมักปะกีคงทางกับชูไม่เตยปัวรีมวยรังปัวรีกังเลยรวนชิงเดลัยรำบัสิกาอันทงนักชูนักเร่อดุกุมใบเบียนอายังเลยมาโกวินนุ่งชิดตะพัมบานตรงบีชินักกุมลักแล้วก็มาจ้ามานายชิงเช็กกันลุนี่ให้นักกุมมักปะตะทางจริงชาติตารีทางจริงด้วนตะเกียมุกุมทารักตุเนตุเรียลตุขายดับมาทำมาทั้งกุมลักปะดาลายจะลกลูตุเรียลอิรุนุงดับกุมมักปะบัวลายจะลิกลานาวักจิงทากิอุนบีอุนเลนนาชั่วละบมาพิมารอนปุณมักตุพาวเวให้ปะกีงั้นชีพาวบุได้ค่อยนามวยรังกีชาวบัวเลยใกล้หายกับขังนรำบ่าวจิงนัสิริบัวหายริบมาพัมมาชิดาพี่พาวพัมหายริบชิดาเบียนเชพี่พาวอดุกุมใบเบียนที่ไหนนวาลงกบกปัวกับอีปารีมุมชิงเชมาถวายอย่าบิถวายกันเจแต่บางจะพวกกระดังช่างหันเจปากน่ะเจ้าน่ะปัลหันละเกให้น่ะนิ่งบบุกก็ได้แต่ยุมมาพัมโอยชิกบ้าขันบนงดาเขาเจอจีเบียนเท่าก็เรียนเลยมาหันจีอายังเลยมาหันจีช่างเลี้ยนชาริบมาพัมมาชิดาอุณาวานานะขังปวกอามาชาริให้ระกะวาลงกบกพวกขึ้นมิตรอดุเนียคนน่ะไล่กบกไม่ทาบ้าให้ดนะวักชิงกิปุรนิมานุมิชิดตาวริบเสอดุกะวาลงกบกเสปัวกะอิเบียนอสินะเกเกมอยรังกิยุมทงคุดิมังนามุไตบังยุมทงขิบิกตาไตบังจะพวกกระดังช้างนะปะทวายมิเรนบุปีระเกกบกมานะพวกปกุมอีปารีมุมไม่นไว้ตังนะฉันพวกละฉันให้เดินจัดเลยให้ระกะกล้วยนะกบกเย็นบะยุมทงคุดิงดาอดุนิกบกเย็นบะกบกปวกปากบกใจไว้นั่งเสียคนขังนริบชีayang lay maimagi kabok chai bigi aruba thoramasi karamna pangthokpage habigi matangda oja nupa maibi oibiriba oja konjengbam david ki paudam ama ihan hanba lai hoba purnima numisida koi lai phi setana lai hakjang sagatana koi semba saba lore madu lore ba matungda mai bana khayom yom dana koi lai hobagi khayom thaba chatle madu halaba matungda akoi gi lai mamangda akoi gi ayang changba phamnai ba marakta gi ayang changba mi sing tawraga mai ba tawdana na hairon tawdana sengtok pa kokthok pa samthok pa tawraba matungda koi gi ujan mai thang lawdana charu mai thang lawdana
ꯃꯩ ꯋꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯊꯥꯒꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯁꯤ ꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯌꯥꯡ ꯆꯪꯉꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒ ꯁꯦꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯈꯟꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯁꯤ ꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ 3ꯂꯛ ꯆꯤꯡꯍꯩ, ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯀꯕꯣꯛ ꯆꯥꯏꯕ ꯏꯕꯦꯝꯍꯟꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯆꯥꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯟꯒꯤ ꯂꯨꯛꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯗꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯂꯨꯛꯃꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯒꯨꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯪꯗꯣ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯩꯊꯥꯡ ꯂꯧꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯅꯥꯍꯩꯔꯣꯟ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯩꯁꯤ ꯍꯧꯕꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯕꯣꯛꯁꯤ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯇꯣꯟꯒꯤꯗꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯍꯩꯗꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯀꯨꯝꯒꯤꯗꯤ ꯈꯥꯒ ꯋꯥꯡꯒꯁꯤ ꯃꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯕꯥꯎ ꯂꯝꯕꯥꯎ ꯀꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯁꯤ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧ ꯑꯌꯥꯡꯂꯩꯃꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯆꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 4ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯌꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯆꯤꯡꯍꯩꯕꯗ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯀꯠꯄꯗ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯄꯥꯎꯗꯝꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯅꯩ ꯌꯨꯅꯩꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯦꯀꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯧꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯌꯥꯡꯂꯩꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯆꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯍꯩꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫